Awenochi mi a bin ku set di kas. Bon bini na tur hende. I mi tin kuriosidat pa sa tin hende ainda bou di tent ku ta pa promé bia nan a bin? Laga mi wak si tin un hende ku a bin pa promé bia. Bon bini, bon bini, bon bini, bon bini, bon bini, bon bini. Un bon bini super special. Aunke nos ta den recta final toch nos tin un par di hende cu a bin pa prome bia. Nos ta sumamente contento. Awenochi prome cu mi cuminsa mi di mi ke haci dos anuncio. Um. Mi sa si e oshanan añe, pero si bo mira un, si bo ta interesá, pasobra nos ta den e siman final, ku bo ke atkerí se sea un òf dos òf tres òf sèt kompleto di CD-nan ku nos a graba di e temanan di bou di tènt durante e siman aki òf e luna di aprel, Bo ta buska un formulario asina aki. Ok, bo ta check mark esun di bo, skibi bo nomber riba dje, hasi e pago korespondiente, entreg'é na nos oshanan patras, ok, i nos ta perkurá pa bo haña bo bo CD-nan. Esun ku ta enkargá ku esaki ta nos ruman Carlos Davila. Mi ta pidi e lanta para pa tur hende mir'é. E ta de de facto e bodyguard tambe di tent. Deseo rei um, bo ta skibi bo nomber, adres, telefon, um, si bo a paga of no, bo ta ripara riba dje mesora e kosto, kada CD ta sali um, sinku florin, ok. Um, si bo ke serie kompleto tambe bo por kumpra esaki tur e kuater simannan. Dus riba e pamflet bo ta skibi bo nòmber pa nos por sa ta ken pa um, e ora ei por entregá nan na bo. I si ta temanan aki aya bo ke tambe nos ta hasi nos bèst pa por um, pa por hasi esaki. Bo ta check mark esnan ku bo ta deseá. Dus un blachi asina aki bo ta haña e ora ei ku aminda bo por skibi bo nòmber. Nos ke kuminsá fo'i djawoki tambe anunsiá bo ku djasabra atardi nos ta bai tin nos programa di klousura, un programa di klousura sumamente speshal kaminda nos lo selebrá kanta nos kantikanan p'e último bia. Ah, ya komo a papia di kantika tambe laga mi bisa Ku nan ta grabando e kantikanan tambe, pasobra mi a komprendé ku tin hende ku ke tur e speshalnan ku a wòrdu kantá boy tent den un background live, tambe bo por haña nan segun mi a komprendé di e rumannan aki. Nan ta grabando praktikamente tur kos i nan por multipliká esakinan tambe ku bo por bin na remarke ora ei pa un dje esakinan. Nos ta mira vários hende bou di pafó di tent i nan ta papiando pa kolmo masha duru mes. Nos ke pidi nan pa kariñosamente drenta bou di tent pa sostené ku nan amennan. Si e ushernan òf e pastornan, nos lidernan por bai patras pa trese e muchanan paden. Si mayor bo tin un yu tambe di diesinku, dieseis aña ku bo no ta mira bou di tent, Bai busk'é pa asina ku e por wòrdu eksponé na e palabra di Señor awenochi. Laga nos resa i nos ta kuminsá. Nos Señor, awenochi nos ta bini den bo presensia. Den un tempu difísil ku e interes pa sa kua ta e kos ku nos tin ku focus riba dje prinsipalmente. Eterno Dios, miéntras ku nos ta habri bo Palabra Santu, nos ta roga pa bo Santu Espíritu bai nos dilanti i pa kada tèks ku nos lo kue awenochi por lusa nos kabinda i nos por deskubrí e bèrdat ku e ta kontené i ku nos por haña fortalesa di bo Santu Espíritu pa por praktik'é den nos bida. Eterno Señor, pèrmití ku nos ku a skucha bo Palabra no a skuch'é en vano, sino ku ora ku e momentu glorioso yega di bo regreso, Ku esaki por duna fruta den bida eterna pa semper den bo presensia i den e mundu mihó. Keda ku nos i bendishoná nos, pasobra nos ta pidi esaki den nòmber di Hesus. Kua ta e propósito di bida? Ba yega di puntra bo mes para ketu i puntra bo mes realmente kiko ta meta di bida? Dikon Dios a duna bida na hende? Kua ta e rason pa kual mi ta eksistí básikamente? Kua ta e motibu pa kual mi tin eksistensia, mi tin bida? Dikon mi ta biba? Kua ta e propósito ku di kua Dios a duna bida kuné? Dikon hende ta nase simplemente pa biba despues muri bai? Tin un propósito real tras di nasementu? Bibamentu òf murimentu òf bida ta algu práktikamente insignifikante ku nos ta pasa, eksperensiá, muri bai sin nada. Kua ta e meta di bida? Wak hopi hende ta biba, pero bo ta por a bo para ketu i bo puntra kua ta e meta di bida? Pasa masa poko hende por kontestá bo kua realmente ta e meta di bida. Ki ta e meta di bida? Dikon bo ta biba? Kua ta e rason pa kual Dios a duna eksistensia na hende? Kiko Dios ke logra ora ku Dios a laga bo bin na mundu? Kua ta e meta realmente di bida? Pa bo por sa, pa bo por alkansá un kos, bo mester sa kua ta su meta. Si bo no sa ki ta e ophetivo di bida, si bo no sa kua ta e pakiko di bida, si bo no sa kua ta e e e ophetivo prinsipal di un kos, bo no por alkans'é. Bo mester sa e meta di algu pa bo por alkansá algu. Kua ta e meta di bida? Dikon hende ta na hende hende Dios a duna hende eksistensia? Kua ta e ophetivo? Ki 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 ta e pensamentu di Dios ora ku Dios a duna hende bida? Kiko òf kua ta e kos mas importante ku nos mester persiguí den bida? Kua ta e kos ku nos ta bisa di, Wèl, si mi no a alkans'é den bida, mi no a alkansá nada? Wèl, laga mi bisa bo, Salomon ta pone asina aki. Salomon ta papia di bida, anto Beibel ta presentá e bida aki komo un introdukshon pa e bida benidero. Anto e ta bisa ku si bo pasa den e bida aki, skucha mi bon, si bo pasa den e bida aki, si un hende biba sin aseptá Jesucristo, si un hende biba sin logra kapta kita e kos di mas importante di bida, si un hende biba muri bai sin e seguridat di bida eterno, skucha bon kon kon Salomon ta pone, un yu abortá ta mihó kuné. Ke meni un yu ku un mucha di diesocho aña ta bai i kometé un abortus kité ta mas miyon ku esun ku a biba kuarenta, sinkuenta, ochenta aña muri bai sin kis bida eterna. Bo a ku bo a ku ta pone ke meni un yu abortá, un yu ku un mama ta abortá den su barika, Un yu sea ke ke òf e no ke ta haña kram i pèrdè e yu ei ta mas mihó ke esun ku ta biba, haña eksistensia, biba den nos dianan, disfrutá di un kantidat di kos, muri bai sin kis bida eterna, sin skohe p'e kos di mas importante den bida ku ta kis bida eterna. Señor a pone hende riba e planeta aki pa e hende ei por wòrdu probá ku eksistensia limitá, pa hende por wòrdu probá ku bida limitá, pa hende por wòrdu porobá ku mortalidat, pa hende por pa hende por wòrdu probá ku e bida aki pa wak si nan ta kualifiká pa mi ekstendé i duna nan e máksimo kalidat di bida ku ta bida eterna, bida sin límite, ku e ta biba pa semper i semper. Dios ta tèst nan promé. Anto ora ku mi wak kon bo a biba, i ora ku bo mes kis bida eterna, e ora ei mi ta duna bo eksistensia sin límite. Pero promé mi ta hasi bo mortal. Promé mi ta tèst bo ku bida mortal pa mi chèk. I ora ei Salomon ta bisa, Si un hende pasa den henter e bida ki muri, biba 30 aña, biba 40 aña, biba 50 aña, 60 aña, bai sin kis Jesucristo, bai sin aseptá Jesus komo su Salbador personal, un yu ku un mama ta mata den su barika ta mihó ku ne un yu abortá, e ta bisa. Bo por imaginá bo? Amen. Awe, awe nochi, nos ta bai papia riba kiko ta e, e focus prinsipal, kiko ta e blanku di bida. I e título di e mensahe ta Ora ku kosnan bira difísil, focus riba e blanko prinsipal di bida. Es desir, laga bai na tur loke ta lokura. Lòs laga bai tur idiotes. Laga tur kos ku no ta importante para un banda di tal forma ku bo por gara n'e kos di mas importante. E ta manera bo sa ora ku nan ta den tormentanan grandi, manera a pasa ku Jonás. Anto a yega un momento ku e tormenta tabata asina grandi, e barku tabata asina instabil, ku pa sobrevivensia e ora ei nan ta kuminsá benta tur kos pafó dje barku. Ma mira, e kosnan ei ta importante den situashon normal, pero den situashon di emergensia nan ta kuminsá tira nan oro, nan ta kuminsá tira nan plata, nan ta kuminsá tira tur kos afó, kuminda, pa e barku por keda riba kaminda pa nan por sobreviví di un manera òf otro. I laga mi bisa bo, ora ku bida ta bira difísil, ora ku kos ta birando stijf, laga bai na tur loke ta ménos importante kon tal bo bo optené i bo tene loke ta mas importante ku ta bida eterna den nos Señor Jesucristo. Bida eterna ta e kos di mas interesante i importante awe. I esei ta loke nos ke bai papia riba dje. Kiko lo tabata ta si Hesus no. Wak, Hesus a bin komo Salbador, i Hesus a papia, Hesus a bisa hende ki ta e kos di mas importante. Den tur su enseñansa, Hesus tabata un maestro master. No tabata si Hesus nunka a keda sin deal ku e eshunan di mas importante. Anto Hesus ta deal ku e eshu di mas importante, e ta bisa hende tambe kiko ta e kos di mas importante. Dice aki mi ta kue pa bo den Mateo 6. E kos di mas importante dice mira aki, wak, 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 mira aki pèrdè kas, pèrdè pia, pèrdè wowo, pèrdè salud, pèrdè mama, pèrdè tata, pèrdè ruman, pero pèrkurá pa e kos aki sí bo no pèrdè, Hesus ta menshoné. Pero promé ku nos yega te enanan, mi ke bisa bo ku riba e mundu aki ta masha hopi hende mes ta focus riba lo inkorekto. Hopi hende ta pasa den bida sin kis lo mas importante. I den e sala di emergensia di un di e hospitalnan mas famoso di Afrika, nan ta kore drenta ku un dje mucha muhénan di mas nèchi na mundu. Ku su pianan nèchi, ku su koló di mespel i ku su kabei largu. Ora ku nan double check, nan ta mir'é ku su dos mannan mará, ah, ku su dos mannan mará, miéntras ku un familiar ta karg'é purá purá pa drenta den sala di emergensia kuné. Ora ku nan kita su kabei i nan wak ta ken e ta, ta un di e modelonan mas famoso di mundu, Naomi Campbell, intentando pa di tres bia pa kometé suisidio i kita su bida. Un hende ku kada muhé ku wak e ta para i bisa, Mara mi barika por ta plat manera dje. Mara mi por ta haltu manera dje. Oh, mara Dios por a duna mi e koló ku e tin. Mara Dios por a duna mi e pia manera dje. Nan ke kana asina aki, ah, mane, mane, ah, mane, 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 mane ta kana, mi sa bon kon e kos ta, asina aki, ah, nan ke kana manera dje, nan ke show manera dje, nan ke kumpra kos manera dje, nan ke tin tur kos manera dje, pero pa di tres bia, sala di emergensia tin ku wòrdu abrí, porta ta dal habri, miyon medikonan tin ku kore bin, ora ku kita e kara wak, Naomi Campbell pa di tres bia kometendo suisidio atrobe, i ora bo wak esaki bo ta puntra bo mes, Pasobra, pasobra awe tin asina tantu hende ta muri hasiendo lipo, asina tantu hende matando su mes pa nan kurpa por ta bon, matando nan mes praktikamente pa kòrta pida, pa kita pida, pa hinka kinan, pa pechu para bunita, pa kiko, pa sintura sali afó, pa asina tantu kos, gastando 6000 dòler riba kada banda, Kada parti, 6000 dòler pa mi por mustra bo, pa mi por ta man'é dje. Anto esun ku ta man'é pòpchi, kometuende suisidio, pa hende sa ku no tin satisfakshon den un kurpa bunita. E solushon no ta den un kurpa bunita, no ta den un kantidat di sèn na banko. Pasobra si bo ta kere ku ta un kurpa nèchi bo mester tin, anto ora bo puntra Naomi Campbell bo lo bo no komprondé dikon e tabata asina deprimí tres bia ku nan mester a salba su bida dje forma ei. Esei ta pa bo sa ku ta den kurpa bunita e solushon ta, ni ta e kos prinsipal na bida, den bida. Bo ta kometé suisidio kuné. E komediante merikano ku 25 aña. Nan ta ripará ku e tin dos dia sin firma. Nan ta dal su porta abri pasobra e no ta kontestá. Un di e kosnan ku e periodistanan ta bisa, nos no por komprondé. Na su kuenta e tabata tin 25 miyon dòler. Kuantu e tabata tin? Bisa un hende banda di bo, 25 miyon dòler. Pero el a kue un skopèt, hink'é den su boka i tira i tira su mes mata ku 25 aña. Tabata e tipo di mucha hòmber ku ora ku e tabata pasa den kaya, e mucha muhénan tabata hinsa nan blusa i bis'é, Mi ke kasa ku bo. Ke meni tur tipi hende e por haña basta e ke. Pero e ta kometé suisidio ku 25 miyon dòler na su kuenta pa bo sa ku bo por tin'é, pero si bo no tin Jesucristo, bo ta infelis i deprimí sin dje. Amen. Laga mi bisa bo e kos di mas importante no ta sèn. Bo ta keda kuné, bo tin n'e huntu ku bo, pero bo ta pasa malu. E ta si mi kòrda un kabina na Kòrsou aki, un empresario grandi, un bia m'a bai, m'a bai bisit'é, e di ku mi, Bo sa ki ta e ironia di mas grandi, Francisca? Laga mi bisa bo, mi tin tur sèn di mundu, mi por bai kaminda mi ke, sinembargo mi por kome un ice cream manera bo. Si mi mester kome tal kos so, ya mi ta alèrgis kontra dje. E di mira ki un awa òf un kos malu mi mester bebe, mi ta den problema semper. Mi tin e sèn, pero ta manera Salomon ta bisa, Beibel ta bisa nos, Dios a duna algun hende sèn, pero nan no por disfrut'é pasobra nan no tin salud. I laga mi bisa bo, si bo ta pensa ku bo tin ku akumulá un sèn pasobra den dje felisidat ta sinta, bai puntra nan. Òf pidi riba ke riba e kanal di cable. Skucha mi bo, pidi riba e kanal di cable e e e e kanal aki, E! Entertainment. Anto bo ta wak e e show aki, 101 Shocking Moment. E ta mustra bo esun ganadó di di Oscar ei i tur e diferente artistanan ei, kon deprimí, kuantu problema, kon hòrtamentu, kuantu difikultat, kuantu divorsio, kuantu problema nan tin ku nan mionnan na banko. Anto bo ta deskubrí, Danki Djo mi tin Jesucristo laga mi kuné. Danki Djo mi tin Jesucristo laga mi kuné. E personanan aki Señor a laga nan historia keda tras pa bo sa, pa bo stop di buska den kaminda robes, pa bo stop di bai buska den rekurso robes, pa bo mira esnan ku tin. E ta hasi mi kòrda ora ku Onassis ta kore yega na e hospital, pasobra su yu ta muri, su yu a haña un aksidente den sportvliegtuig. Anto akinan bo ta mira awo ku bo por tin tur sèn di mundu, pasobra Onassis tabata e Bill Gates djawe. Onassis tabata e hòmber di mas riku na mundu. E ta kore yega i e ta bisa e mihó dòkter di Fransia, e ta wak e den su wowo i e ta bis'é, Ta mi úniko yu hòmber, e ta mi heredero, m'a train'é fo'i chikitu p'e tuma tur kos over. Mi ta duna bo tur sèn ku mi tin pa bo salba su bida. I e hòmber ta wak e den su kara bis'é, Señor, mi no ta Dios, solamente Dios por salb'é. I e yu ta muri. Mi rumannan, bo por tin tur kos, bo por tin tur sèn, pero tin un par di kos, prinsipalmente esnan importante, bon por kumpra. Ta p'esei Dios a laga tur kos importante grátis, i salbashon ta un di nan. Amen. Felisidat i lo prinsipal den bida no ta edukashon. Algun persona por pensa, Wèl, si mi kaba di studia, si mi bira un eksperto, si mi bira un profèser, anto e ora ei lo mi ta felis, lo mi haña loke mi ke den bida. Pero laga mi bisa bo, apesar ku bo gradua, lo bo mira ku den dje no tin felisidat. I na Beverly Hills e notisia ta drenta. Posiblemente algun gai pretunan nan ta bisa a bolbe hasi e kos aki atrobe. Dos hòmber ta burla den kas di e multi miyonarionan Menendez. I e hòmbernan aki, dos hòmbernan ta, nan ta kore yega i nan ta kue e tata, nan ta tir'é den kabes parti patras, bam! I ora ku e mama reakshoná, nan ta tir'é den pechu. E mama ta lastra bou bai den kushina. I miéntras ku e mama ta lastra bou, un di e mucha hòmbernan ta kana bin te serka dje. Wak ku su kara tapá na mea, e ta wak e wak e wak e mama i e ta lòs un bala den su kabes i e mama ta muri e ora ei instantáneamente. Nan investigashon ta kuminsá. Ken a mata e miyonarionan Menendez na Beverly Hills? Tur kaminda nan di te gainan pretu, te hendenan di koló, te delinkuentenan pretu posiblemente. I investigashon ta bai, investigashon ta bin. Seis luna ta pasa i recherche ta bin, FBI ta mi ta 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 investigá i ta hasi tur kos, ta entrevistá bes tras bes i nan ta i nan ta kuminsá focus riba e dos yunan. Nan ta konsentrá riba e dos yunan i nan ta konsentrá riba e dos yunan i despues un di nan ta grita yora i un di nan ta kuminsá papia i finalmente ta resultá ku Carl i Lyle Menendez den un afan pa haña e sèn di nan tata, nan por a warda pa heredá e herensia di nan tata. Nan por a warda pa heredá loke práktikamente ta di nan. Den un afan pa haña e sèn i hañ'é awoki, nan mes a bula den kas di nan tata na Beverly Hills, kore tras di nan mama, lòs un bala den su kabes i mata nan mayornan pa nan por haña sèn. Mi rumannan, laga mi bisa bo un kos. Tin multimillonario riba e mundu aki ku tur kos na mundu, pero nan ta pèrdè kabes keriendo kada bes mas. Nan ta pèrdè lo prinsipal. Lo prinsipal no ta tin sèn riba e mundu aki, sino tin Jesucristo. Nan tabata yama e dos gainan Carl, Carl, Carl Lyle, nan tabata, nan, bo sa ki nan tabata yama nan? E gainan di mas atraktivo di e universidat di Stanford nan. E gainan ku tur mucha muhe ke, nan no por a kere ke dos mucha hòmbernan ei ta ta dje loko ei di hasi tal kos. Pa bo sa kuantu loko mionario tin ta kore pòrch efo. Keda ku bo Hesukristu. Kiko ta lo mas prinsipal i importante den e mundu aki? Tin sèn? Tin sèn? Myrna Griffin i Marjorie ta bai den e historia como e dos mamanan frivola cu den un afan bou di droga, den un afan pa tin libertinahe i sexualidad, nan ta cohe nan yunan i venena nan cu bolo, cu bolo di chuculati, kestionnan keda ketu pa nan por disfruta di nan, di nan hombernan. I despues nan ta lanta haña nan dos yunan morto i ta wòrdu enkarselá pa negligensia, buskando plaser. I wak kiko Hesus ta bisa na e muher samaritana. Esun, awor skucha bon, skucha bon, skucha bon kiko Hesus ta bisa e muher, e muher samaritana, pasobra ta esensial, pasobra hopi hende ta buskando e. Hesus ta bisa e mucha muhé aki, Na mi di bebe. I nos ta kòrda e historia. Kon abo siendo hudiu ta pidi mi di bebe? Hesus a bisa, Si bo sa ken mi ta, lo bo pidi mi di bebe i lo mi a duna bo e awa ku praktikamente ta representá bida eterna. Ora ku e bisa Hesus, Si mi ke dje awa, Hesus a papia kuné over di su pasado, p'e sa ku Hesus ta un profeta, ku Hesus ta e Mesias. Pero un dje kosnan interesante ta ku Hesus a bis'é, Esun ku bebe di e awa aki lo bolbe tin set atrobe, pero esun ku bebe di e awa ku ami ta dun'é lo e lo no tin set mas. Mi rumannan, bo sa ke esei ta nifiká? Esun ku ta bebe di e fuente, ta p'esei hende tin ku bai, wak, bo sa dikon un hende tin ku bai fiesta ku asina tantu kos konstantemente? Pasobra Hesus a pone kla, esun ku bebe di e fuentenan dje mundu akí lo keda set. Lo e keda semper ku e bashí paden. Lo e keda semper den búskeda. E ta pensa ku ta aki. Ora ke kabi e ta pensa ku ta saya. Un ta den e mucha muhé ta den e mucha hombre ya. Ora ke pensa ku ta e ta bole kambia. Esun ku ta tèst di e fuentenan di mundu, ku ta kome i bebe di mundu, Hesus ta bisa ku klaridat, lo e tin set semper. Awor wak kon Hesus ta kambi'é. Pero esun ku bebe di e awa ku ami ta dun'é lo no tin set mas. Bo sa ki kontentu mi ta ku mi no a nase den e evangelio di Jesucristo? Bo sa ki kontentu mi ta ku ta na kaminda m'a bira kristian? Laga mi bisa bo kua ta e sikreto. Paso nos ku a kombertí na kaminda, ku a pasa den e mundu, ku a chèk e kosnan di e mundu, por para awe i bisa bo, Nos sa e diferensia. Bo no por kompará un fiesta ni un bida mundano ku Jesucristo. Anto si bo puntra mi kon mi por sa, mi por bisa bo pasobra mi a tèst'e i mi a lag'é ora ku mi a haña Jesucristo i mi por bisa bo ku Jesucristo ta superior. Te ora bo tèst di e awa ku Hesus ta duna bo, bo ta sa. Promé ku esei, bo ta spekulá. Promé ku esei, bo ta sospechá. Promé ku esei, bo ta tèst. Bo ta bai fasat. Bo ta bai despues, bo ta bai World Trade Center, bo ta bula den den festival, bo ta bisa no, ta den Seú e kos ta, bo ta join despues karnaval, despues bo ta bai den esun di banda abou, bo ta keda bebe, bo ta keda bebe, mas problema, mas hende ta engañá bo, ke tu bai mas problema, kambia bo ta keda kambia di un bai otro, di un problema bai otro, di un difikultat bai otro. Hesus ta bisa bo awe nochi, Bin sega mi i mi ta na bo un awa i bo ta para ei. Amen. Ora bo kis i bo bebe di e awa ku ami lo duna bo, lo e bira un fontein di awa den bo ser. Lo bo lo no tin set mas. Lo bo, lo, mira aki, mira aki, ora ku e, ora ku e rayo ta toka bo ta chè, bo ta, bo ta kambi'é trankil, bo ta pag'é trankil, bo no tin mester mas. Anto mi ke pa un hende puntra mi atrobe dikon. Mi por bisa bo dikon, M'a bebe di tur dos awa, m'a bebe di e awa di mundu i keda ku set, pero ora m'a haña Jesucristo mi di, Ke awa aki mi ta muri. Amen. Ke awa aki mi ta muri. I kere mi, bo no tin outorisashon. Skucha mi bon awenochi. Ningun hende ku no a tèst kristianismo tin ningun outorisashon pa bisa kristianismo ta bon sin ta te ora ku nan tèst Jesucristo di bèrdat. Amen. Bo ta keda para pafó suponé ku pafó ta mas mihó, pero ora bo tèst e awa ku ta Jesucristo, oh damas i kabayero, Bo ta bisa, Aki mi ta muri pasobra mañe. Amen. Mi a hañ'é. Naomi Campbell i otronan ainda ta busk'é. Ainda nan ta riba pasarela i ta kana tur dia ku e piesnan aki. Den búskeda te ora ku nan haña Jesucristo. Anto ora ku e haña Jesucristo, tur kos ta kambia pa semper pi. Amen. Hesus di, Si bo bebe di e awa ku ami ta duna bo, kon Hesus por sa? Paso ta E a krea bo. E sa ku bo tin un bashí ku no por wòrdu yená ku nada mas ku ta e evangelio glorioso di nos Señor Jesucristo, ku ta E mes. Bo tin un bashí den bo ser ku lo por wòrdu yená ku solamente Jesucristo. E tin e forma di Jesucristo. Nada no por satisfasé bo. Nada no por solushoná bo asuntunan pa bo. Manera Jesucristo por hasié. Den e kuadro ei, entregá bo mes total na Jesucristo i laga Jesus tuma over bo bida. Amen. Ta p'esei Jesus ta bisa e siguiente palabranan, Laga mi bisa bo un hende por konkistá henter mundu, les'é pa nos, bròder, den Markos kapítulo ocho, versíkulo 36. Jesus ta pone dje forma aki pa bo por sa ki ta kos nan mas prinsipal den bida. Pasobra ki probecho un hende tin si e gana henter mundu i pèrdè su alma? Pasobra kiko un hende lo duna en kambio di su alma? Ripití atrobe, mami. Pasobra ki probecho un hende tin si e gana henter mundu i pèrdè su alma? Pasobra kiko un hende lo duna en kambio di su alma? Ki probecho un hende tin si e gana henter mundu pero pèrdè su alma? Bo wak ei kion Hesus ta pone? Lo mas importante riba fas di tera ta ora ku bo yega na eksistensia, kis bida eterna i gana bo alma pa bida eterna. Si bo pasa riba e mundu aki, mi ta bolbe bis'é manera Salomon a bis'é, si bo pasa riba e mundu aki sin kis bida eterna, anto e riba faya e blanku. Bo sa kiko ta nifiká faya? Nan ta yama esei piká. Den tempu di Beibel, piká ta bin di un palabra hebraiko ku ta nifiká ku bo ku bo a pèrdè e blanku fo'i bista. Kibè ora ku bo ta bai tira un sper òf kualke kos, si bo si a si e blanku si e meta ta einanan, anto bo rep'é, ta nifiká ku bo a mis e blanku, no bèrdat? Awèl mesun kos tambe, si bo pasa den bida ku ku bida ku a wòrdu duná na bo eigenlik pa bo por kis bida eterna, awor bo ta bib'é sin haña bida eterna, Práktikamente bo a biba totalmente por nada. Ta p'esei Salomon ta bisa, Un yu abortá ta mihó ku bo, pasobra e yu por lo ménos no haña chèns. E yu por argumentá bo, Si mi lo a nase, enton lo bo a mira. Si mi lo a, ami sí lo a, si mi lo a nase, enton lo mi sí lo a kis. Pero abo haña e chèns. Bo a bib'é. Muri bai por nada. Muri bai sin speransa. Muri bai ku un final final. Muri gewoon bai pèrdí pa semper, bai fièrnu pa semper, sin mira bida eterna, sin biba pa eternidat, siendo ku Dios a duna bo tur e chèns pa bo kise, siendo ku e meta básikamente di bida ta pa bo kis bida eterna i biba. Amen. Ora ku kosnan bira difísil, mi rumannan, laga mi bisa bo, no importá ki pasa. Wak, asta si bo kasá mester bai laga bo. Sòru pa bo no bai Fo'i riba mundu sin Jesucristo. Amen. M'a gusta un sticker ku m'a mira riba un auto un bia. E ta bisa esaki aki, Jesucristo no bai fo'i riba tera sin dje. Jesucristo no bai fo'i riba mundu sin dje. Wak pa promé ku bo bai fo'i riba e mundu aki, bo tin Jesucristo pa bo tin bida eterna. Amen. Jesucristo no bai fo'i mundu sin tine. Vicente bandi bo, minta bai sin dje. Minta bai sin dje, Vicente bandi bo. Minta bai sin dje. Minta laga diabel blendo mi asina, yo libra. Absolutamente. Ningun yu abortando a discuti cu mi den infierno. Apa nye chance, to ba, ha? Ma a mi mester a chance. Ha? Diskushon entre yu abortá ku nos ku haña chèns di biba sin kis Jesucristo den infierno. Pasobra nos haña chèns, nos no probech'é, anto e yu ta diskutí ku nos e bounan. Hende keda nèchi esei, no ta berdad? Hesus e ora ei den Mateo kapítulo seis, 33 ta bisa esaki aki. Mateo kapítulo 6, versíkulo 33. E versíkulo sentral di awe nochi ku mi ke para ketu na dje un ratu. E ta bisa, Ma buska promé e reino di Dios i su hustisia, i tur e kosnan aki lo wòrdu añadí na boso. Buska promé e kiko? E reino di Dios. I su hustisia, anto e demas kosnan bo ta haña nan di mes. Awor, Bo sa kiko? Laga nos kue tòg na fo'i versíkulo 26 en adelante. Si bo ripará bo akinan Hesus ta pone un órden. Tin un sekuensia pa haña kos. Anto awe hopi hende no ta vòlg e sekuensia. Anto dor dor ku nan no ta vòlg e sekuensia, nan ta nan no ta haña nada. Anto Hesus ta pone kinan na un sekuensia. Buska promé e reino. Ora ku bo bu esei ta e volgorde. Ora bo wak e kaminda pa bo por haña e otronan ta e reino promé. Hesus ta wise den pone asina. Pasobra Hesus ke ke tin garantia ku nos ta salba. E ta bisa buska promé e reino. E sekuensia ta. Pero hopi hende kinan ta hasi buska promé e otro kosnan, e otro kosnan. Anto nan ta muri bai sin haña e reino. Laga nos wak ki e otro kosnan ke nan ta buska. Mira na e paranan di shelu ku no ta sembra ni kosechá, ni ta warda den mangazina, i tòg boso Tata Selestial ta alimentá nan. Ok, Hesus a sali establesé ku klaridat pa hende komprondé den e versíkulo aki. Wak e multitut di paranan i tur e espesienan animal ku ta eksistí. Nan ken ta proveé pa nan? Ken ta proveé pa nan? Ripitié, ripitié pa mi, ken ta proveé pa nan? Tata Selestial. Dios ta proveé pa tur e espesie di animalnan ku ta efó nan. Nos no ta mas importante? Dus nos no tin pakiko preokupá i kore realmente tras di kos di mundu, pasobra si Dios ta proveé pa totolikanan den mondi, buladeifi, lagadishi i tur e espesienan ei pa nan por sobreviví, kuantu mas importante nos ta? Hesus ta sali bisa nos den e promé versíkulo, Boso Tata ta proveé pa nan. Opviamente, lógikamente, naturalmente, definitivamente, Dios lo perkurá pa nos tambe. Amen. Pero ki ta pasa? Nos hopi bia ta bai tras di e kosnan ei i sin buska Dios, i den e kuadro ei nos ta keda sin niun Dios. Pasobra e kaminda korekto ta atraves di Dios bo ta haña nan. Esaki mi ta mustra bo ku klaridat. Lese, kabe lese pa nos, bro. Boso no tin muchu mas balor ku nan? I kual di boso dor di preokupá por añadí un kodo na su altura? I pakiko boso ta preokupá boso mes ku bistimentu? Mira kon e lelinan di sabana ta krese, nan no ta tra mata kurpa, ni nan no ta hila. Ma mi ta bisa boso ku asta Salomon den tur su gloria no tabata bisti manera un di esakinan. Ma si di tal manera Dios ta bisti e yerba di sabana ku awe t'ei i mañan ta wòrdu tirá den fòrnu, lo e no hasi muchu mas pa boso, o hendenan di poko fe? No preokupá boso mes anto bisando, Kiko nos lo kome òf kiko nos lo bebe òf kiko nos lo bisti? Pasobra tur e kosnan aki e paganonan ta buska. Ma boso Tata Selestial sa ku boso tin mester di tur e kosnan aki. Ripití atrobe, tur e kosnan aki ken ta buska? Pasobra tur e kosnan aki e paganonan ta buska. Ok. Ma boso Tata Selestial sa ku boso tin mester di tur e kosnan aki. Ok, wak durante nan, boso Tata Selestial kiko? Sa ku boso tin mester di tur e kosnan aki. Dal ende ban di bo bis'é, No, mi Tata Selestial sa. Mi Tata Selestial sa. Boso Tata Selestial sa ku boso nan tin mester dje. Dikon bo ta mata bo kurpa p'e? Bo sa kuantu hende ta bisa tin ora, Wèl, bo sa kiko? Mi tin ku traha, ta p'esei mi no por kiko. Mi tin ku kumpra kiko, ta p'esei mi no por. Mi tin ku wak mi bistí, ta p'esei mi por. I mi tin ku hasi kiko pasobra mi por. Mira aki, Dios sa kiko bo tin mester. Para ketu i keda serka Señor. I si bo no ta serka Señor, bin serka Señor. E sa kiko bo tin mester i e tin poder pa duna bo loke bo tin mester. Si e por hasié p'e animalnan, kuantu mas pa abo ku ta un ser humano? E kaminda korekto ta bin serka e Tata Selestial i serka Jesucristo. I ora bo bin serka dje, lo bo keda sorprendé. Kab'e lesa pa nos, bro. Ma buska promé e reino di Dios i su hustisia, i tur e kosnan aki lo wòrdu añadí na boso. Ok, buska promé e reino di shelu i su hustisia. Kua ta e promé kos, e úniko kos ku hende tin ku focus riba dje? E reino di shelu. Mi rumannan kristian, pero awe ki ta e kos ku mas hende ta buska we? Mi no por a bini servisio pasobra mi, wak, wak, mi ta traha. Ta p'esei Palu ta hala ku bo na trabou, bo bin kla. Mi no por bin servisio pasobra mi tin ku kaba i pasa un eksamen, mi ta studia. P'esei bo no ta bin kla, ta bai bo malu den bo estudionan tambe. Mi tin ku traha pasobra mi ta bezig, mi ke kumpra un outo, bo no por sali afó pasobra e sèn no ke sera pa kaba, kada bes e ta bai na otro kaminda pasobra bo ta bezig robes. Mi por bin pasobra e gai ku mi tin ta stroba mi. Ta p'esei e gai ei ta malu i finalmente ta bai kaba abusando bati bo batiendo bo na kas i kore bo outo dale ora ku bo tin. Mi no mi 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 no mi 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 no por pasobra mi tin ku mantené mi hipotek. Ta p'esei bo ta wòrdu lastrá, bo ta kabi paga bo kosnan pero ku masha difikultat pasobra bo ta bo enfoke ta robes. Hesus di, Kambia e volgorde. Boltu e sekuensia. Bisa e hende banda di bo, Boltu e sekuensia. Bisa e hende banda di bo, Boltu e sekuensia. Buska promé e Reino di shelu. Buska promé e fuente. Buska promé Jesucristo. Buska promé e doño. Buska promé esun ku por duna i kita. Buska promé e fuente, esun ku tin poder. Anto e ora ei bo ta haña demas kosnan. Miéntras ku bo bai den direkshon kontrali, mi ruman, bo no ta yega nunka. Bo sa kuantu hende ta kuri ketu bai den direkshon kontrali? E ta simi un kòrda un bia ku nos a pèrdè malamente na San Juan, San Juan, Puerto Rico. Nan di ku nos asina aki ku nos tin ku yega e lugá aki den bintisinku minüt. Nos a yega San Juan, nos a pasa e lugá forbei. Mi di ki, anto bo laga mi bisa bo, ora bo ta pèrdí no, miéntras mas bo kuri, mas bo pèrdè. Nos ta kore, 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 nos ta kore. I mi di mi kasá asina ki, pasobra mi kasá poko enkele, pasobra ami sa pèrdè. Mi sa si un hende por kushiná pa mi mañana mèrdia. Bo sa e dushi di mi kasá ta kuenta kenda vengativo, no? Ah. Nos ta kore, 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 nos ta pèrdí, nos ta kore, nos ta kore. Anto bo sa kiko ta di e kos di hende hòmber? Pasobra e kasánan ta liendo, no bisa bo, bueno, por e para puntra, no, pero abo no, no. Mi mi sa no mi ta bai. Mi mi ka duna boka mi ta pèrdí. Mi ka sa mi mi ka dis un rato sa nos a kore diesinko minuto atrobe pasa bai, nos a pèrdí ke tu bai. Pero ba puntra un hende, no, no, rato pa bo taba por ke ku mi ta perdí awor. Sigui kore, sigui kore. Wak, mientras mas bo kuri den e kaminda robes, mas leu bo ta bai. Mientras mas bo keda kana trai dje gai, tras di e outo, tras dje trabou, tras di e paña, ke tu bai, mas leu bo ta bai, mas leu bo ta bai. Stop awe! I buska Hesukristu awor. Detené bo mes aki. Bisa ta te awe bo tin mi, diabel, mi ta bai ku Hesukristu awor i lo bo haña e kaminda. Hesus di kua ta e kaminda? E kaminda ta buska e reino di shelu promé. Anto ora bo buska e reino di shelu, mi ta duna bo e dos e otro kosnan. I laga mi revelá bo awor un par di bèrdat ku bo no tabata sa dje. Dikon bo tin ku buska Hesukristu? Bo tin ku buska Hesukristu, laga mi bisa bo pa vários rason. Number unu, Deuteronomio 32 versíkulo 39. Bo sa riba e kama di enfermedat kuantu bia nan ta yama nos komo pastor, sperando ku abo tin e sekreto, abo tin e milager, abo por hasi e kos ku niun dòkter no a hasi, tur otro pastor ku a bai promé no a logra hasi. I nan ta bisa e ora ei, Esaki sí tin fe. Anto nan sa ke koe ta depende di bo fe, sino djende su fe, òf di e poder di Dios i si Dios disidí òf nò ku e ta laga hende ki deskansá òf nò. Algun hende ta pensa ku e mero echo ku kualke hende yega e tin poder pa influenshá Dios. E por ranka bida fo'i mai Dios, e por detené Dios, e por stòp Dios. Anto e ora Dios ta laga hende ki biba. Pero laga mi bisa bo ki Beibel ta bisa nos den e buki di Deuteronomio kapítulo 32 versíkulo 39. Wak kon Beibel ta pone. Bisa lesa pa nos, ruman. Mira awor ku ta ami, ami ta e, i no tin ningun dios fuera di mi. Ta ami ta mata i ta ami ta duna bida. Ta ami ta heridá i ta ami ta esun ku ta kura. Dios ta sali i e ta bisa bo, Ami ta e. Tur hende ku ke tin bida, awe hende ke mas bida, Hende ke sigui biba. Ora ku nan haña kuarenta, ku nan tin un ataka òf ku nan tin kanser, nan ke kura pasobra nan ke bai sinkuenta. Ora ku nan tin sinkuenta, nan ke bai sesenta. Hende no ke muri, hende ke sigui biba. Bisa e hende banda di bo, Hende ke sigui biba. Bisa e hende banda di bo, Hende ke sigui biba. Mi ke p'esei den bo ser awe. Tur hende ke sigui biba. Un ta si pastor Francisca faya, nan ta bisa buska Johnny Lacker. Laga Johnny lesa resa kuné pa pa nos wak ki ta pasa. Si Johnny Lacker ta menado un pas, nan ta bisa kue John Williams. Nan ta bisa asina nan ta sigui bai. Paso tur hende ke biba un tiki mas. Tur hende ke haña un chèns mas. Tur hende mira aki nan bati haña diesinku dia mas so. Nan bati haña diesinku aña mas so. Nan ke diesinku aña mas. Pero Beibel ta bisa nos kiko? Ta Dios t'esun ku ta duna i ta Dios t'esun ku ta kita. Dios t'esun ku ta bisa te akinan mi ta laga bo yega i Dios t'esun ku ta bisa mi ta duna bo dos siman mas òf mi ta duna bo un aña mas. Anto rei kiko? Nèt e Dios ku ta e fuente, nèt e Dios ku ta duna bida i kita bida, nèt e Dios ei hendenan no ta buska. Un ta kontradiktorio? Ba kai riba dje? Kuantu hende ta loko pa bai iglesia? Kuantu hende ta bringa pa bai iglesia? Masha poko. Pero nan ta kobra nan shen diesinku heldu pa bai baila un kualke ko. Nan ta bai, nan ta pag'é. Ba riba Pero un tent, laga nos bisa, completamente gratis of un iglesia liber, sega e Dios cu ta duna bida, hende tin tendencia na rechasa. Ba wak e? Ba wak ke me hende ke bida, pero e contradi e contradiccion y e locura di mas grandi, pasobra nan ta yam'e, nan ta yam'e ironia y locura. E kos di mas grandi ta hende ke bida, pero e no ke Dios. Awor, komo ta hasi haña bida sin Dios, siendo ku ta Dios ta e fuente di bida? P'esei Señor ta bisa, Buska promé e reino di shelu, binse kamí. Ami ta duna bida. Ta ami ta duna bo un siman mas. Ta ami ta duna bo un luna mas. Ta mi por ekstendé bo bida i ta mi por kap'e aki. Ami ta duna, mi ta kita. No laga nuende brua. Nuende no ta muri sin mi sa. Nuende ta muri sin mi intervení. Dios, les'é bon i mi mark'é den bo Beibel, ta Dios ta duna bida i Dios ta esun ku ta kita bida. Si bo ke bida, e úniko fuente, e úniko ser ku bo por haña esei dje ta Jesucristo, mi rumannan. E úniko ser ku bo por haña esei dje ta Jesucristo. Hesus ta e fuente di bida. Hesus ta e fuente di rikesa tambe. Ora ku hende ke sèn, ke kumpra un brièchi, e ta hinka su rudia asin'akí, anto e ta bisa, Señor, laga mi gana e brièchi akí. E hende ku ke rikesa, ora bo entrevistá tur e artistanan, a dia ku esun ku ta kanta kiko Vida Loca, ken mi atrobe? Ricky Martin, si. A bira famoso, ku el a pega. El a bisa tabata ta resa na Dios sin fin pa e bira famoso. Hende ta bai serka Dios pa haña fama. Anto bo sa ki Beibel ta bisa? Wak ki Beibel ta bisa e. Si bo ke rikesa. Dikon Dios ta bisa buska promé? Wak ami, Hesus ta bisa, ta e fuente di bida. Si bo ke bida, bo no por haña serka ningun hende mas ku ta ami ku ta e fuente. Despues bo haña un siman mas, pa bo haña un luna mas, òf pa bo haña un un aña mas, serka JesuCristo bo mester ta. Den e kuadro ei no tin nada mas lógiko, no tin nada mas inteligente, no tin nada mas bright ku bin serka esun ku ta doño di bida, pa bo haña bida. No ta bèrdat? Si bo ke bida, serka Hesus bo ta haña bida. Awor wak den e buki di Deuteronomio kapítulo ocho awor. Pa bo haña rikesa, ta ken ta duna i kita rikesa? Ta ken ta sòru ku un hende ta bai e bon i e otro hende ki no ta bai e bon? Esaki ta haña i esun ki no ta haña. Den ken su man e ta? Ta ken tin e poder ei? Deuteronomio kapítulo ocho. Deuteronomio capítulo ocho y nos ta lesa versículo binti, versículo diesocho. Señor ta esun cu ta duna poder pa nos yega y haci y yega na rikesa. Y e ta bisa. Ma corda Señor bo Dios, pasobra ta E ta duna bo poder pa gana rikesa, pa E confirma Su aliansa cu El a hura na bo tatanan manera ta awe. Bo no por prosperá, bo no por bai dilanti, bo no por alcansá loke bo ke, hamas, sin Jesucristo permitié. Dios ta bisa ku klaridat, Rikesa ta mi ta doño dje, ta mi ta kis A i no B, ta mi ta esun ku ta duna i kita, ta mi ta perkurá ku kende ta bai bankarota ora su pechu bira haltu, ora ku e kuminsá abuzá kita fo'i dje, kos ta bai kuné malu di diripiente. Ami tin e poder pa hasi bo prosperá i kit'é fo'i bo bèk. Ami ta e fuente. Ami ta esun ku tin'é. Ami por, ami ta esun ku ta program'é. Ami ta esun ku ta duna. Ami ta esun ku ta evaluá. Den mi, ami tin e fuente. Ami ta e, Dios ta bisa. Ami por duna, ami por kita rikesa. Dus ta serka Dios bo mester ta si bo ke rikesa. E ta e fuente di duna hende rikesa. E ta permití esaki sí i esei no, i den e kuadro ei, buska promé e Reino di shelu, bai serka Jesucristo ken ta e fuente. Amen. Buska promé Jesus, pasobra e ta e fuente i no kore tras di rikesa. Bai sigui Dios ku ta duna rikesa. E ta duna i e ta kita salud. Deuteronomio 32 versikulo 39 ku nos a kabi lesa hoy. Hopi hende ta malu. Na ora ku nan ta malu nan ta bai sega dòkter. Bon bèrdat bai sega dòkter nan tin nan konosimientunan, no ta bèrdat? Pero Beibel ta bisa nos un kos, Dios ta esun ku ta laga hende bira malu, anto e ta esun ku ta sana. Dus bo sa hopi bia nos ta bisa, ora ku mi kura mi ta bai. Ah, no, nos ta kore tras di nos salud, pero awe Dios ta bisa bo, bai, bai kas kuné bon, bai kas kuné pa bo sa, ami ta esun ku ta laga un hende bira malu i ami ta esun ku ta kita e malesa. Ami tin e poder. Den e kuadro ei Hesus ta bisa bo tur esakinan. Ta ami bo tin mester den bo bida. Amen. Ta ami bo tin mester. Bo tin mester i mi pa bida. Bo tin mester i mi pa rikesa. Si no, bo ta keda kuri den direkshon kontrali, buskando San Guan, pero kada bes bai mas i mas i mas pèrdí. Hesus ta bisa, Ami ta duna i kita bida. Ami ta hasi riku i kita bèk. Ami ta esun ku ta sana i ami ta esun ku ta laga bira enfermo. Hesus ta esun ku ta duna asta yu. Beibel ta bisa e ta habri matris di e muhé i e ta duna muhé yu. Hesus ta proveé alimentashon tambe pa nos. Awe, hopi hende ta bisa, Wèl, bo sa, mi no por sigui Kristu pasobra mi ta trahando duru tal dia. Mi no por bin iglesia pasobra mi tin ku traha. Wak kiko Beibel ta bisa ku klaridat. Hesus a duna alimentashon. Tin banda di no, no, pero si mi laga mi trabou, ken lo proveé pa mi? Hesus a duna e ehèmpel aki ora ku el a hasi e milager di 5000 hende haña pan ku piská kome. Pa bo por sa, e t'e fuente. Sega dje bo ta sigur. E ta si mi kòrda un persona. Ain bisa bo, den kampaña nos a yega i tende asina tantu eksperensia ku mi por konta bo nan trai otro. A Un persona ku pa nada di mundu kere laga su trabou. A yega momentu di boutismo. Pa nada di mundu en ke a finalmente. El a disidí, djasabra yega, e no a boutisá. E siguiente siman el a pasa serka mi na kas, pasobra e tabata biba ei banda e tempu, e tabata biba banda di mi kas nei, ku hipotei ku koba paga. Ora djasabra yega, mi di kuné, mi mira bo. E di, no, el a trèk terug tòg. Mi di, yammer. Despues di dos siman e trabou ku e tabata ta traha riba dje riba djasabra ei ku ta strob'é. Finalmente ora ku el a bin dos siman despues, nan a kit'é for di trabou. Skucha mi bon, nan a kit'é for di trabou. El a keda sin e boutismo, el a keda sin e trabou, el a pèrdè su kas tambe na final. Pero mi por konta bo e historianan aki andersom. Kambia di kuantu hende na ranti pèrdè nan kas ta entregá nan bida na Señor Jesucristo. Mi ta si mi kòrda un bia nos ta tin un kampaña na De Savan. Ta tin un señora di tempu mi a kuminsá prediká promé bia. Mi kisas un kuenti di tres kampaña nei. Yòn yòn. Ata tin un señora pará. Ora ku mi a papia di Jesucristo di kon bon Hesus ta, e señora ke si ta planta den kongregashon, e tin un siman ta bin. Mi di, Hesus ei, ki mi ta hasi? Laga te skucha ki e ta bai bisa òf no bisa, pasobra nos no sa laga hende papia bai tende eigenlijk, pasobra ta un diskurso ta wòrdu duna, no un diskushon. Anto el a keda insistí ke e tin un ko, ah, finalmente mi di, lag'é papia. Mi di kuné, sí. Pasobra mi ta bisando kon bon Hesus ta. Mi di kuné, sí, mi di kai su ku e señora ke lo ta bai kontradusi awor. Pero ta manera ku Señor di ku mi lag'é papia, e señora di, e por bini dilanti, el a pasa asina aki, tak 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 tak, subi asina aki, tak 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 tak, i e riba asina aki tuma e mic. E ta miembro di iglesia awe. E di esnan aki, Mi ke konta un kos, mi ke konta un kos. M'a disidí ku mi ta aseptá Hesus, apesar ku mi ta tin un problema ku mi djasabra, m'a disidí tòg ku mi ta aseptá Hesukristu komo mi Salbador personal. Anto bo sa bo sa ki, bo sa bo sa sa ki a pasa ku mi? Mi shèf a yama mi, anto mira ki e shèf duru ku ta papia ku mi. Bo sa ki e di ku mi? Ku despues di awe mi ta haña tur mi djasabranan liber. Mira ki tur hende bo a tendi, Amèn! Mira mi por konta bo historianan komo no imaginá bo. Jesucristo, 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 dikon m'a bebe di awa inmundu mi sa no tin riba Jesucristo. Amen. No tin riba Jesucristo. Si bo no acepta Jesus como bo Salvador personal y pa un razon of otro Dios duna bo bida tog, aki dos aña ora cu nos tin tenta trobe si bo ta na bida ainda, pasobra mi ta conta bo un otro historia awor aki, si bo ta na bida ainda, aki dos aña nos tene tent y mi bolbe aña bo, mi ta aña bo pior cu bo ta awe. Mi ta aña bo sigui bira loco, mi ta garantisa awe. Un mucha di binticuater aña ta aña awe. Den e mesun campaña ey. 24 aña tin. E ta bin campaña tur dia. A yega e dia di entrega su mes na Jesucristo, el a dicidi cu e no ta hacié. Ora cu nos a puntr'é dicon, otro hende a puntra bo, Hey, con bin? Ah, bo ta ta asina anima, ah, bo ta duna Jesus bo bida cu eseinan. E di esnan cu no, e ta mucho yong ainda cu eseinan. Bueno, nos di cu amo yamber, bo sa brasa cu cosnan ei, y el a bay. Nos a caba, tur hende bay, baten tur cos. Bai kas trankil. Mi mester a bai Venezuela pa un reunion. Ora despues di un siman mi ta biniendo abou, dus biniendo kas bek den Venezuela, anto e ora ei normalmente bo sa ora ku nan ta viaha, ora ku bo ta viaha nan ta parti extra den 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 avion. Bo ta haña un extra pa bo sa ke a pasa na Kòrsou e dianan aki pa bo ta al dia. Mi ta habri korant parti patras, grandi ta mi sorpresa. Su kara ta parti patras den e korant, den e hendenan ku a muri ku un krus ban di dje. E ora mi ta bisa, pero imposibel. No por ta. Mané mi ba fo'i dje avion, mi ta bisa mi kasá, kore bai ku mi na su kas. Ora ku nos a yega einan, m'a kore ba fo'i dje outo, ke korant den mi man, bisa nan, Kiko a pas'é? Ta bèrdat e koki? Nan ta bisa mi, Sí, ta bèrdat. Pero ki a pas'é? El a bai Caracas bai i nan a bai dive, nan a pèrd'é i nan no haña su kurpa sinta despues nan a yeta drif. 24 aña koredó i motorcycle aha si pensando ku e ta biba pa semper ke ta bai tin un siguiente tent ku 24 aña e ta bai Dios ta esun ku ta duna Dios ta esun ku ta kita e sa si bo tin mas aña òf bo no tin Dios ta disidí ke ta duna bo mas dia òf e no ta duna bo mas dia rumannan aseptá Jesucristo vandag Amen. Kere den Jesucristo awe. Entregá bo bida, si bo ke tin seguridat, entregá bo bida na Hesus awor i lo bo tin seguridat di bida eterna. Si no, gamble i por resultá bo fatal. Buska promé e Reino di shelu i su hustisia, i e demas kosnan lo bo haña nan, Beibel ta bisa di mes. Buska Jesucristo, buska e Reino di shelu i su hustisia. Anto ora ku bo buska esakinan, ora bo kuminsá ku e sekuensia korekto, ora bo kuminsá ku e ser korekto, Hesus ta bisa, Ami lo na bo tur kos atrobe. Les'é pa nos, nos no ke bai kas sin lesa e versíkulo ke pa di último bia. E ta asta versíkulo preferí di algun di e kristiannan. Nan e wak kuantu di nos, si tin hende aki bou ke versíkulo ei ta nan versíkulo preferí. Tin hende aki bou nan ku konosé tèks ei? Eh? E ta hasta tèks preferí di algun hendenan. 6:33 di Mateo, Buska promé e reino di shelu. Ripitié atrobe, bròder. Ma buska promé e reino di Dios i su hustisia, i tur e kosnan aki lo wòrdu añadí na boso. Tur e kosnan aki lo wòrdu duná na boso. E kaminda ta, buska promé e Reino di shelu. Laga nos ripitié huntu. Laga nos, awor nos ta bai ripitié nos tur huntu. Buska promé e Reino di shelu i su hustisia, i e otro kosnan lo bo haña nan di mes. Laga nos lanta para awor pa nos kanta nos kantika tema pa nos bai kas. Ki grandi nos Señor Jesucristo ta y ki bon nos Dios ta. Tin un hermana cu kier a canta un special pa nos prome cu nos bay nos ta laga e canta special despues nos ta mesora nos ta dal e cantica tema tras di dje. Un ruman di nos di Sharasil e ta bin for di Sharasil aya pa e canta un special pa nos. Laga nos tende y despues nos ta canta e cantica tema trae dje inmediatamente. Ok, laga nos dale lihe lihe e cantica special y despues nos ta canta nos cantica tema e ora ey. I can feel your heart as I'm lying here alone in the dark. I hear your voice gently say, Come to me. I long, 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 like the earth long for the rainfall. I'm weary, Lord, I've wandered this desert too long. So come, living waters, flow through me like a river. My heart's been thirsting so long. Flow through my soul and pour out your mercies. Come, living waters, fill me. Lord, so many times you've called my name, and I've turned my face the other way. Before I even saw the wound, you love me. How can I be so blind when I all alone have created my darkness? Forgive me, Lord, and wash me.